Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv yog Npis Yaj, kuv yuav los hais xov xwm nyob rau teb chaws Los Tsuas los yog hauv Nplog teb no. Hnub no kuv tau tshawb fawb nrhiav pom ib qho xov xwm tshiab txaus ntshai thiab txaus txhawj kawg nkaus li. Tsab xov xwm no nws hais txog kab mob sib kis ntawm npua pha los yog npua thaib nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas no. Cov npua pha no tau tshwm sim tus kab mob no nws mob raws cov tawv nqaij los yog mob raws cov tawv thoob plaws ntawm tus npua. Tus kab mob no yog ib tug kab mob txaus ntshai thiab txaus txhawj kawg nkaus li. Tshwj xeeb tshaj yog peb cov ua niam ua txiv nyob pem vaj pem tsev kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, tsis hais cov nyob teb chaws Los Tsuas los yog nyob txawv teb chaws, tau pais yuav nqaij coj los noj yuav tsum ua zoo saib ua zoo xyuas mas yuav. Tam sim no muaj cov kab mob ntau yam no los tshwm sim rau cov tsiaj no lawm, koj yuav mus yuav coj los noj yuav tsum ua zoo saib ua zoo xyuas mas yuav. Yog tus tsiaj no tau tshwm sim tus kab mob no lawm, koj mus yuav coj los noj nws xam maj kis tau rau koj tus kheej los yog kis rau koj tsev neeg tau. Tus kab mob no yog ib tug kab mob txaus ntshai thiab txaus txhawj kawg nkaus, nws tau tshwm sim rau koj nruab nrog cev lawm, yuav ua koj cev nqaij daim tawv nws yuav tsum tau sawv pob raws li tus tsiaj kuv tau hais los no. Nws yog ib tug kab mob phom sij txaus ntshai kawg nkaus li. Kuv vam hais tias peb tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav noj qab nyob zoo ho huv sib pab tiv thaiv kom tsis txhob mob tus kab mob li kuv tau hais tas los no. Dhau ntawd lawm kuv yuav los hais txog kab mob sib kis COVID-19 nyob rau teb chaws Los Tsuas los yog hauv Nplog teb no nws mus li cas lawm. Los txog rau hnub tim vas thib 5 lub 7 hli ntuj xyoo 2021 no rov qab muaj neeg kis tus kab mob COVID-19 no tshiab. Nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas los yog hauv Nplog teb no nws muaj tag nrho yog 56 leej. Nyob rau lub xeev Tuam Ceeb Vias Cas nws muaj yog plaub leeg. Nyob rau lub xeev Vias Cas nws muaj yog 11 leeg. Nyob rau lub xeev Cas Pas Xas nws muaj yog 32 leeg. Nyob rau lub xeev Xav Vas Nav Khej nws muaj yog yim leeg. Nyob rau lub xeev Kham Muaj nws muaj yog ib leeg. Cov kuv tau hais tag nrho no los nws muaj yog 56 leeg. 44 leeg yog niam txiv pej xeem mus ua zog txawv teb chaws los yog mus ua hauj lwm txawv teb chaws rov qab los rau hauv teb chaws Los Tsuas no. Khab nab xab phob kiv los yog kab xuas xam tha la nab xub thiaj tau kuaj ntsuas xyuas muaj 44 leeg no tau kis tus kab mob COVID-19 no los rau hauv teb chaws Los Tsuas no lawm. 12 leeg yog niam txiv pej xeem tau kis tus kab mob COVID-19 no nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas no xwb. Khab nab xab phob kiv los yog kab xuas xam tha la nab xub thiaj tau tshaj tawm hais tias txij thaum tus kab mob COVID-19 no los tshwm sim nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas no nws tau kis muaj tag nrho yog 2300 leej. Tau kho zoo lawm nws muaj tag nrho yog 2075 leeg. Cov nws tau tag lub neej txoj sia lawm nws muaj yog peb leeg. Hnub no xov xwm kuv muab hais los xaus li no xwb, vam tias peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav noj qab nyob zoo, sib pab tiv thaiv tus kab mob COVID-19 no kom tsis txhob muaj mus ntxiv lawm. Ua tsaug ntau.